Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Selamat siang sahabat niat kaula dimanapun berada. Semoga semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Di hari Sabtu ini di tanggal 14 Juni 2025 ya, cuaca mendung ya, dan angin pun kencang ya. Semoga sahabat semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi mendung guys.